Cek 1 2 3. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat HDS di mana saja berada, kesempatan ini kita mau coba operasi televisi. Kalau televisi mah televisi Polytron, cuman untuk mesin ini sudah tergantikan oleh produk Cina ya. Ini mesinnya mesin Cina. Untuk keluhannya itu TV nggak mau hidup, lampu menyala, speaker bunyi. Lebih jelasnya kita mau coba tes dulu ya. Kita hidupin dulu. Nah itu kayak ada suara kentut lah, itu bunyi. Nah, kita langsung saja mau coba ukur tegangan ya. Kita tegangan di B+. Kalau lampu terpasang enggak kita pasang karena posisinya ada di depan, kabelnya enggak nyampe. Males ngebongkar. Nah, ini kita mau tes dulu B+. B+ cuman keluar 51, berarti drop ya. Berarti dia positif drop. Nah, untuk tegangan yang lain mana ya, 24 vertikal ini. Nah, untuk vertikalnya keluar 20. Biasanya ini harusnya 24 ya. Oke, berarti masih drop. Untuk pensuplai IC kromanya, nah, cuman keluar 6 volt. Positif, dia tidak start ya. Positif ini karena dia tekor. Nah, untuk audionya, untuk audio 11-12. Tapi kok masih bunyi, ini bunyinya kayaknya bunyi kurang tegangan ini ya. Nah, kita mau coba benerin dulu ini karena arus drop. Kita mau coba langsung ya. Tapi ini ada yang aneh teman-teman. Nih, untuk heatsink yang ini kok panasnya kelewat ini. Nah ini kayaknya dropnya itu kita tadi salah dropnya ya, kita nggak lepasin dulu untuk tegangan-tegangan mana yang drop ya. Oke, kita nggak jadi mau ganti ini, nggak jadi ya, ganti trimpot ini nggak jadi. Kita mau ukur cek dulu, lepas ini dulu, ini panasnya kelewat ini konsletnya dari mana. Oke. Kita coba ukur pakai multitester manual ya. Ukuran 1x. Oke. Kita ukur dulu transistor horizontalnya tadi dulu. Untuk transistor horizontalnya normal. Aduh, salah.
kita coba. Kayaknya ini yang rusak ini IC vertikal. Mana? Kita mau lepas dulu IC vertikal aja. Masih drop. Cek Mas ya? Ya. Cek. Seratus 12 normal. Oke sobat YS dimana saja berada, kita lanjut ke pengukuran lagi. Di sini kita mau, ini tadi kan panas ya, ini kita lepas, ternyata untuk IC vertikal kita lepas, dia ada reaksi. Dan ternyata setelah kita lepas untuk P plusnya, ya harus P plusnya, tegangan sudah bisa normal. Ini sekarang kita lepas ini transistor horizontal. Nah, cek dulu. Kita coba cek dulu lagi. Harus sudah naik. Ini kita coba langsung ganti transistor horizontalnya ya. Kita ganti dulu. Kita coba cek lagi. Oke. Drop tekor ketika playback sudah menyembur, berarti ini playbacknya teman-teman yang rusak. Nah, kita mau ganti playbacknya dulu.
Kita cari dulu ya. Oke, kita coba lagi ya. Coba lagi, kita tes. Sini dulu screen. Ya kabur ora. Nganu ngembara kalingan. Oke, aman. Televisi sudah nyembur. Hidup ya TV ya. Kita gedein segera dikit. Kita lihat. Nah, itu pelannya loh. Rambut sama. Rambut jagung. Dari Lihat ya. Sudah keluar. Wacom. Oke, sahabat IS di mana saja berada, mantap sekali. Jos gandos. Buat yang suka video ini silahkan subscribe. Subscribe itu gratis, kursus itu mahal. Buat teman-teman, sampai jumpa di video yang selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.